Henry Musisi, long ball from Musisi, almost inside and picked away by the hands of the goalkeeper, Sechembe Sadiq. And turning here from Ogwet. Oh, was really Tushemereirwe munonga ahabwa geemu yaitu eyaheerwa omuka twakora draw na table leaders tiimu eya neeronda ekikopo munonga kusinga itwe so itwe nyowe nkanye nindeeba it was a fair, a fair result kwonka tukabaire turi omuka nitwenda kusinga kwonka nikyo kya Ruhanga nikyo kiyatuha nikyo kiyatusiimira itwe one of our goals itwe nitwenda kusigara omu league na n'okumarira at least omu top 8 oba top 10 kwonka ekikuru munonga goal yaitu ebaire kusigara omu league season egi then season ekuza tukeyongyera kwetereeza.